Shalom, mejuah-juah man banta kerina senina Moria. Salam sehat, salam sukacita, sope ras-ras kita ngaloken Kata Dibata. Suplemen PA Moria guna tanggal 2 seh 8 Juli, lebe ras kita ertoto. Tuhan, aloken kami KataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Senina Moria, firman Tuhan ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 2 ayat 1 seh 10, bagenda firman Tuhan. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari datndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur berekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si engkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Adi dengkehkenndu Aku, ietehndu kai si bujur, si benar dingen adil, ietehndu kai si arus ilakokenndu. Kam jadi kalak pentar janah erpemeteh mereken kesenangen man bandu. Janah pemetehndu mereken kesenangen man bandu. Terjeng je ngenca alu tema meseksek ndatken pengajaren, tujun gelah Moria meteh uga pentingna ndatken kepentaren guna nehken pengajaren. Si peduaken gelah Moria meseksek ngajari anak-anak. Senina Moria, pendidiken e me pilar utama si seh kal pentingna man kerina kalak. Arah pendidiken iarapken tambah pemeteh, terlebih lit ka perubahan paradigma, ya, cara berpikir si lebih maju, open minded. E maka pas kal kata bijak si ngatakenca la pernah lit kata finish, selesai, i bas kita erlajar, long life education. Arah ise pe, arah kai pe, termasuk rubia-rubia, tumbuh-tumbuhen, ras i japa pe, la ibatasi ruang ras waktu, banci terus kita erlajar. Si pasti kalak pembelajar geluhna erguna man kalak si deban. I bas tradisi Jahudi, pendidiken agama e me tanggung jawab orang tua. Tanpa terkecuali man orang tua si sibuk sebagai pekerja. Orang tua ertanggung jawab mengajar anak-anakna, bahkan orang tua mengajar seh ku kempu. Sebab umumna keluarga Jahudi tading i bas sada rumah, raduken ras keluarga besar. Adi siidah leluhur kalak Israel, ya, Abraham, Ishak, Jakup, menjadi keluarga man kerina keluargana. Sebagai bapa, sebagai imam, labo saja bapa e sebagai pengantara antara Tuhan ras umat, tapi pe sebagai guru si ngajarken kerna perbahanen Tuhan si mulia, ras pe padan Tuhan man bangsa enda secara turun-temurun. Kepentaren ntah pe pemeteh e me erta si mehergana. Ayat 4 ndai jelas kal katakenna. Ya. Arah pengalamenna Salomo ngecapken uga ergana kepentaren, lebih asa emas, pirak, permata ras erta si meherga si deban. Uga caranta maka lit kepentaren bas manusia? Si pemena jelas maka manusia perlengkapi Dibata alu pemeteh ras kepentaren. Kepentaren pemeteh rehna i bas Dibata nari arah manusia erkemalangen man Dibata. Ayat 6 ndai jelas katakenna Tuhan kap si mereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Bage pe bas Kuan-kuan 1 ayat 7, bena-benana kepentaren e me erkemalangen man Tuhan Dibata. Jakobus 1 ayat 5 jelas je kataken, "Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu." Kepentaren e labo idatken secara otomatis, tapi tetap sipindo man Tuhan dingen nggeluh i bas erkemalangen man baNa. Si peduaken lit proses si harus ibentasi, la banci instan. I bas sepanjang geluhta tetap tekun erlajar, ntah pe menjadi pembelajar. Piga-piga proses rikutken teks ogenta sendah, sada lebe keikhlasan untuk menerima pengajaren ntah pe nasehat. Ayat 1 ndai katakenna, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku." Si peduaken, iulih-ulihi gelah ola lupa. Peteluken, megermet ras berusaha ngantusisa kai si enggo sipelajari kita. Ertina arah kerina situasi, Lit si terjadi bas geluhta subuk suka ntah pe duka banci jadi sada pelajaran si meherga man banta. Lit lalap makna i bas kerina peristiwa si terjadi i bas geluhta. Lit pesan moral si isehken Dibata si banci jadi sada kepentaren man manusia. Megati situasi perbeben geluh erbansa manusia reh pentarna bas geluhna. Bahkan i bas peristiwa si la bagi ukur banci tetap mendewasakan kita erbanca kita naik kelas. Sebagai contoh saja, asum Covid melanda, melala kalak akhirna ngadi bas dahinna, ras beralih menjadi pengusaha online, beluh erbahan kue, mengisi konten kreatif di YouTube ras debanna. Lang adi erkiteken Covid melanda dekah nge ia berputus asa, bersungut-sungut, ya. Labo ia mampu bertahan hidup. Tapi penderitaan itu akhirna isalihken Tuhan jadi sada hal si luar biasa man bana erkiteken lit tetap semangat, pengarapen man bana, la ia putus asa. Ertina Covid menjadi satu pelajaran si meherga kal man banta. Si peteluken, kepentaren arus iupayaken, iperjuangken, iusahaken, desken darami emas ras erta si terbuni. Ertina kepentaren harus jadi hal si penting i bas geluhta, si mehergana bas geluhta. Erkiteken arah litna kepentaren sieteh mbedaken apai si mehuli, apai si jahat, dingen sidalanken si mehuli, sebab palas kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Janah kai ka uli ras gunana kepentaren e adi enggo sidatken kita? Jelas kepentaren e erbanca sieteh kai ertina erkemalangen man Tuhan, ndatken pemeteh kerna Dibata. Sada kesangapen, keuntungen jadi kalak si erkemalangen man Tuhan, ras meteh perukuren Dibata, hikmat si meganjangna, erbanca kita tenang geluh. Nampati kita meteh apai si mehuli ras si la mehuli, ras ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan. Kepentaren erbanca kalak jadi kalak benar ras bujur, ndatken ampang-ampang i bas kerina godaan si jahat. Kalak si setia, benar, bujur, uga pa pe pasti isampat Dibata i bas kerina godaan ras si jahat. Kawali Tuhan ras iampang-ampangi Tuhan. Ertina asum kita nggeluh i bas kepentaren erkiteken palasna erkemalangen man Tuhan, walau pe kita melala tantangan, Tuhan ngampang-ampangi kita, Tuhan melindungi kita, ya. Ras kalak si ngayaki kepentaren ulihna maba kesenangen. Aminna pe proses si bentasi e labo gampang, mbuai tantangen, tapi erkiteken mindo tetap hikmat Tuhan, setia kita tetap ndalanken kebenaran, ya, tetap kita berintegritas, maka kedungenna pasti maba kemalemen ate man banta. Tema ras tujun i bas PA-nta sendah mulihi memotivasi ras mpesingeti kita Moria uga pentingna kepentaren ras pemeteh. Perenungen si banci jadi refleksi man banta, apakah kita sebagai nande, sebagai Moria adalah nande ntah pe Moria pembelajar. Senang ngaloken informasi, pembinaan, pengajaren, subuk si sifatna formal ntah pe informal. Formal i jenda labo terjeng bangku sekolah, tapi dikenca lit pembinaan-pembinaan si berkaiten ras kai saja nggit kita ngikuti, seumpamana parenting, ya, masalah parenting, kesehatan, keterampilan memasak, bage pe si berkaiten ras bidang kerohanian, semangat kita ngikutisa. Pernyataan belajar seumur hidup, long life education, tuhu nggeluh i bas dirinta sebagai nande. Moria terus-menerus erlajar gelah ngasup jadi guru hikmat man anak-anakna. Bahkan pengajaren utama si harus nggeluh i bas diri orang tua ntah pe Moria e me firman Tuhan. Adi siperdiateken i bas kitab Ulangen 6 ayat 5 seh 6, rusur ikataken Shema Israel. I ja tanggung jawab orang tua mereken pengajaren man anak-anakna. Kerna Dibata si Esa, si arus berulang-ulang isehken, iulih-ulihi, ras iseringken, icakapken asum kundul, i bas perdalanen, pekesahken ras debanna. Man kalak Jahudi, Kitab Suci e me sumber utama guna banci nandai pribadi Dibata. E maka sada kewajiben man orang tua petandaken Tuhan sebagai Pencipta si mada kegeluhen ingan penalemen seh maka anak-anak e pe mbiar ntah pe erkemalangen man Tuhan. Bahkan mbue pengalamen i ja pelajaren menghafal Taurat si merupakan dasar keimanan anak-anak Jahudi, si kedungenna mabai anak-anak Jahudi e tandaina identitasna, keyakinenna ras sangat militan nandangi kinitekenna man Dibata. Uga kita man anak-anakta i bas paksa enda. Enggo nge siajarken firman Tuhan man anak-anakta. lit nge ibadah keluarganta. Silumbaken nge anak-anakta, paling tidak lit ayat-ayat si penting si jadi afalen man bana. Ula lebe silakoken ibadah keluarga bersama, terkadang erkiteken kesibukenta, kita sendiri la lit waktu guna bersaat teduh, erlajar kerna Kata Dibata ras mindo kepentaren i bas Dibata nari sebagai orang tua. Selain kita ngajarken kerna hal si mehuli man anakta, maka la banci lang kita harus jadi usihen si mehuli man anak-anakta, kita sebagai role model man anak-anakta. Ras tujun si peduaken meseksek ngajari anak. Sebagai Moria konsisten ras ula ermedu-medu tetap siajarken anak-anakta. Pola asuh parenting style siarapken sebagai kita orang tua e me support dukungen penuh man anak-anak. Arus sedalanen ras ekspektasinta pe man anak-anakta si tinggi. Ula kari dukungenta kurang, tapi ekspektasi terlalu tinggi. Ya. Tapi sebalikna dukungen tinggi, kai pe sibereken. Tapi la ka lit arapenta man anak-anakta, kurang ka ekspektasinta. Piah dungna ia menjadi orang yang manja, bahkan ate-atena geluh enda. Kai pe bereken orang tua. Jadi, dan orang tua tidak punya harapan supaya anak kita tuh menjadi apa. Bahkan si parahna dukung ras ekspektasi sama sekali la lit man anak-anakta. Enggo pasti anak-anakta labo mehuli kari masa depanna. Jadi bagem senina Moria, tetaplah sipindo kepentaren man Tuhan, i bas kita jadi wakil Tuhan nandangi anak-anak si enggo iperemekenNa man banta. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu kebenarenNdu enggo aloken kami, sampat kami i bas kami banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Bere Tuhan tetap ketaaten man kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.